Seçkinlerin yükselişi düşüşü Vilfredo Pareto. Kitap özeti. Vilfredo Pareto'nun sosyoloji biliminde klasiğin İngilizce ilk baskısı olan Elitlerin Yükselişi ve Düşüşü adlı eseri, sosyolojik başyapıtıdır. Pareto'nun ekonometriden sosyoloji çalışmasına dönüşünü işaret eden uzun bir makalenin İngilizce'deki ilk eseri olarak bilinir. Kitap 5 bölümden oluşmaktadır. Seçkinlerin yükselişi ve düşüşünün giriş bölümünde, tarihten alınmış örneklerle betimlenmiş kural niteliğinde önerme yer alır. Kalan 3 bölümde ise işçi sınıfının iktidar mevkilerine tırmanışını yorumlamak ve bazı şeyleri bir dereceye kadar önceden tahmin etmek amacıyla kullanılmıştır. Pareto ününü ölümünden sonra elde etmiştir. Matematiği iktisadi çözümlemelere uygulamasının yanı sıra kitleler ve seçkinler arası etkileşim konusundaki kuramıyla da tanınır. Pareto'nun seçkinlerin dolaşımı kuramına göre, idealist hedefleri olan bir grup, aslanlar, iktidarı ele alır. Ama grup iktidarı sürekli olarak elinde tutabilmek için muhalefete, tilkilere, esas idealleriyle bağdaştırılmayacak ödünler vermek zorundadır. Bu sefer esnek tilkiler etkilerini artırmaya başlarlar ve sonunda iktidarı ele geçirirler. Pareto'ya göre seçkin, elit, terimi basitçe, en güçlü, en enerjik ve kötülük kadar iyiliğe de yeteneği olan anlamında kullanır. Pareto, 2010, 35. Daha sade bir şekilde ifade edilirse elitler, en iyi olanaklara sahip bir insan sınıfı olarak da açıklanabilir. Pareto'ya göre iktidardaki bir azınlık olan seçkinler için, her işte başarılı ve yetenekli olan ve yüksek mertebelere ulaşan azınlıktan bahseder. Başarılı iş adamları, akademisyenler, profesörler, sanatçılar gibi. Elitler yaşamın ihtiyaçlarını etkili bir şekilde karşılayabilmek için, bazen yenilikçi bazen de var olan düzeni meşrulaştırıcı eylemler gerçekleştirmek zorunda kalırlar. Bu yüzden hem uyuşma hem de korunma tortusunun var olması gereklidir. Pareto'ya göre, özellikle belirtilmesi gereken önemli husus, konsolidatörlerin mevcut düzeni korumak için fiziksel güç kullanmada daha istekli olmalarıdır. Pareto, 2010, 14. Pareto, yenilikçiler ve düzen savunucularının arasındaki istikrarsızlığın, yeni üyelerin seçkinler sınıfına katılımıyla önlenebileceğini söyler. Düzen savunucularından oluşan seçkinlerin zeki ve başarılı yenilikçileri aralarına kabul etmeleri önemli bir durumdur. Bu stratejiyi sürdürürken başarısızlığa uğrarlarsa bazı sorunlar ve devrimler ortaya çıkar. 1 bölüm. Kitabın birinci bölümü bazı sosyolojik kurallar olarak isimlendirilmiştir. Bu bölümde bazı sosyolojik teorilerle olguları karşılaştırır. İnsanların her zaman bir seçkin azınlığın boyunduruğu altında olduğundan bahseder. Fakat bu durumun bu şekilde devam etmediğini ileri sürer. Pareto'ya göre seçkinlerin tarihi sürekli yükseliş ve düşüşün ve aynı zamanda durmadan devam eden yer değiştirmelerin tarihidir. Biri yükselirken diğerinin alçalması insanlık tarihinde şahit olduğumuz bir durumdur. Eski seçkinlerin düşüşü, insani ve ahlaki duyguların yükselişi olarak görünür. Yeni seçkinin yükselişi ise aciz ve güçsüzün, nüfuzlu ve kuvvetliye karşı haklı çıkması olarak görünür. Kitabın ikinci bölümü dini krizlerin yükselme dönemi olarak isimlendirilmiştir. Pareto'nun dini kriz olarak bahsettiği şeyin bir bölümü iktidardaki seçkinlerin bağlı oldukları ve savundukları karşısında toplumda ön plana çıkan dini hassasiyetler, duygular ve fikir akımlarıdır. Bunlar kimi zaman protestanlık, milliyetçilik ve sosyalizmdir. Aynı şekilde iktidardaki seçkinlerin de bağlı oldukları ve savundukları bir din mevcuttur. Bu dine dair veya din üzerinden yapılan bir takım uygulamalar belki kısıtlamalar da toplum nezdinde yeni bir dini krizin yaşanması üzerinde etkili olacaktır. Seçkinler iktidarda oldukları süre içinde güç kaybedebilirler. Bu kendi doyumsuzlukları yüzünden ve onların karşısında sözde halkın haklarını arayan yeni seçkinlerin çabalarıyla gerçekleşir. Seçkin iktidardan düşerken güç kullanmaya daha az eğilimli olduğu gibi milli mirası yağmalama konusunda hırsını sürdürür. Boyun eğmesi gerekli olan yerde boyun eğerek iktidarını sürdüren Roma ve İngiltere buna iyi bir örnektir. Ancak güçsüzleştiği halde imtiyazlarını korumak, belki de arttırmak için çaba sarf eden ve boyun eğmeyen Fransız seçkinleri 1789 devrimine imkan sağlamışlardır. Dini krizlerin yükselişiyle ortaya çıkan ve iktidara ve güce sahip olan yeni seçkinler güç kullanmaktan çekinmezler. Halkı umutlandıran bir kararlılık ve canlılıkla belirirler. İktidara geçen yeni seçkin de eski seçkin gibi bencil ve sömürü sergiler. Gün geçtikçe yeni seçkin de kendinden önceki düşen seçkinin yerini alacaktır. Kitabın 3. bölümü eski seçkinin düşüşü olarak isimlendirilmiştir.
Bir seçkin düşerken eş zamanlı olarak kendini gösteren iki işaretten söz edebiliriz. Düşen seçkin daha yumuşak, sağduyulu ve kendi gücünü kullanmaya daha az eğilimli olur. Diğer yandan açgözlülüğünü ve başkalarının mallarına olan hırsını kaybetmez. Mümkün olduğunda gayrimeşru yollardan zimmete geçirme ve ulusal mirası gasp etme eğilimindedir. Seçkinler düşüşleri esnasında insani duygular ve merhamet sergilerler, fakat bu iyilik bir zayıflık olmamak koşuluyla gerçeğe göre daha aldatıcıdır. Kitabın 4. bölümü yeni seçkinin yükselişi olarak isimlendirilmiştir. Seçkinlerin büyük çoğunluğu burjuvalardan oluşmaktadır. Yeni seçkinlerin liderlerinin istisnasız burjuva olmaları ve ahlaki anlamda karakterleri çökmüş olan ama zevkleri öyle olmayan eski aristokrasi sınıfların ortaya çıkmaları da dikkat çekicidir. Pareto, 2010, 78. Pratik bir zeka, yüksek ahlak ve eğitim seçkini diğer insanlardan ayıran özelliklerdir. Yeni seçkinin ortaya çıkışı dini krizle bağlantılı olarak kendini gösterir. Yükselen seçkin ortak ve ahlaki çıkarları korumak için gazete sahibi olur. Kitabın 5. bölümü öznel fenomen olarak isimlendirilmiştir. Eski seçkinin düşüşünün ve yeni seçkinin yükselişinin tarihi bir döngüsellikten ibarettir. Öznel bakış açısıyla yeni ideolojinin peşinden koşan ve kendini bu davaya adamış olan halk nesnel olarak yeni bir seçkinler grubunun iktidarına hizmet eder. Öznel fenomen dinsizliğe karşı dini, sömürüye karşı halkın devrimini işaret etse de nesnel fenomen iki seçkin arasındaki çatışmayı ifade eder. Toplumların tarihinde fikirler, ideolojiler ve sistemler değişir, arka planda ise toplumu sömürmekten vazgeçmeyecek olan seçkinler yer değiştirir yönetici sınıf, halkı kontrol altında tutmak için eski dini inançları kullanmak ister. Ancak insanlar bu eski inançlardan kurtularak yenilerine başvurur. İnsanlar şu an sadece bilimsel düşünceyle hareket ettiklerine inanırlar. Pareto elit sınıfı yöneten seçkinler ve yönetmeyen seçkinler olarak iki kategoriye ayırmaktadır. Yöneten elit, hükümette önemli bir rol oynayan bireyi içeren elitler olarak sınıflandırılır. Yönetimsel olmayan bir elit ise, bireylerin geri kalanını içerir. Pareto'nun ana tartışması yöneten seçkinlere odaklanır. Ona göre yöneten seçkinler doğrudan ve dolaylı olarak yönetimle ilgilidir. Çok önemli bir rol oynarlar ve toplumdaki itibarlı yerin tadını çıkarırlar. Yöneten olmayan seçkinler yönetme ile bağlantılı değildir. Toplumda yönetimi bir şekilde etkileyecekleri bir yer işgal ederler. Pareto'nun seçkinlere ilişkin düşünceleri ilginç ve kesindir. Ona göre, her toplumun farklı seçkin grupları vardır. Sınıflarının en iyi ya da mükemmel üyeleri olan bu seçkinler her zaman azınlıktadır. Seçkinler her zaman hayati önem taşırlar ve her toplumun gelişimini veya ilerlemesini belirleyen onlardır. Pareto, seçkin denilen güce sahip olanlar ile elit denilen güce sahip olmayanlar arasında bir ayrım yapar. Toplum tarihi, yöneten seçkin ile yönetmeyen seçkin arasındaki ilişkilerin tarihi olarak görür. Seçkinlerin yükselişi ve düşüşü, seçkin ve seçkin olmayan arasında ve yöneten seçkin ile yönetmeyen seçkin arasındadır. Sonuç olarak Pareto, tarihi durmadan devam eden yer değiştirmeler ile tasvir eder. Pareto, seçkinlerin insanlık tarihindeki yerini yalnızca seçkinlerin doğasını ve rolünü üstlenerek tanımlar. Seçkinler arasında sürekli yükselme ve düşüş yaşanır. Ona göre insanlar her zaman seçkinler tarafından yönetilmişlerdir. Genel olarak, seçkinlerin yükselişi ve düşüşü iki şekilde gerçekleşir. İlk olarak, bazı seçkin olmayanlar, yeterlilikleriyle, elit seviyesine yükselebilir. İkincisi, devrim yoluyla tüm yönetim sınıfı yönetilenlerin statüsüne indirgenebilir. Pareto sağlıklı sosyal değişim için seçkinlerin dolaşımının gerekli olduğunu söyler. Pareto'ya göre, tüm elitler sonunda düşer ve hiçbir elit sonsuza kadar sürmez. Her elit bir şekilde çürümeye ve devrilmeye mahkumdur. Eski seçkinler tamamen yaşlanır ve kendilerini savunmayı bırakırlar. Ancak rakiplerine yardım ederler. Daha güçlü, enerjik bireyler ya burjuvazinin kendisinden ya da proletaryadan doğar. Yine de onlar da sonunda yükselen yeni seçkinlerin kurbanı olmaktan kurtulamazlar. Seçkinlerin yükselişi düşüşü Vilfredo Pareto.
Kitap özeti. Vilfredo Pareto'nun sosyoloji biliminde klasiğin İngilizce ilk baskısı olan Elitlerin Yükselişi ve Düşüşü adlı eseri, sosyolojik başyapıtıdır. Pareto'nun ekonometriden sosyoloji çalışmasına dönüşünü işaret eden uzun bir makalenin İngilizce'deki ilk eseri olarak bilinir. Kitap 5 bölümden oluşmaktadır. Seçkinlerin yükselişi ve düşüşünün giriş bölümünde, tarihten alınmış örneklerle betimlenmiş kural niteliğinde önerme yer alır. Kalan 3 bölümde ise işçi sınıfının iktidar mevkilerine tırmanışını yorumlamak ve bazı şeyleri bir dereceye kadar önceden tahmin etmek amacıyla kullanılmıştır. Pareto ünlünden sonra elde etmiştir. Matematiği iktisadi çözümlemelere uygulamasının yanı sıra kitleler ve seçkinler arası etkileşim konusundaki kuramıyla da tanınır. Pareto'nun seçkinlerin dolaşımı kuramına göre, idealist hedefleri olan bir grup, aslanlar, iktidarı ele alır. Ama grup iktidarı sürekli olarak elinde tutabilmek için muhalefete, tilkilere, esas idealleriyle bağdaştırılmayacak ödünler vermek zorundadır. Bu sefer esnek tilkiler etkilerini artırmaya başlarlar ve sonunda iktidarı ele geçirirler. Pareto'ya göre seçkin, elit, terimi basitçe, en güçlü, en enerjik ve kötülük kadar iyiliğe de yeteneği olan anlamında kullanır. Pareto, 2010-35. Daha sade bir şekilde ifade edilirse elitler, en iyi olanaklara sahip bir insan sınıfı olarak da açıklanabilir. Pareto'ya göre iktidardaki bir azınlık olan seçkinler için, her işte başarılı ve yetenekli olan ve yüksek mertebelere ulaşan azınlıktan bahseder. Başarılı iş adamları, akademisyenler, profesörler, sanatçılar gibi. Elitler yaşanan ihtiyaçlarını etkili bir şekilde karşılayabilmek için, bazen yenilikçi bazen de var olan düzeni meşrulaştırıcı eylemler gerçekleştirmek zorunda kalırlar. Bu yüzden hem uyuşma hem de korunma tortusunun var olması gereklidir. Pareto'ya göre, özellikle belirtilmesi gereken önemli husus, konsolidatörlerin mevcut düzeni korumak için fiziksel güç kullanmada daha istekli olmalarıdır. Pareto, 2010-14. Pareto, yenilikçiler ve düzen savunucularının arasındaki istikrarsızlığın, yeni üyelerin seçkinler sınıfına katılımıyla önlenebileceğini söyler. Düzen savunucularından oluşan seçkinlerin zeki ve başarılı yenilikçileri aralarına kabul etmeleri önemli bir durumdur. Bu stratejiyi sürdürürken başarısızlığa uğrarlarsa bazı sorunlar ve devrimler ortaya çıkar. 1 bölüm. Kitabın birinci bölümü bazı sosyolojik kurallar olarak isimlendirilmiştir. Bu bölümde bazı sosyolojik teorilerle olguları karşılaştırır. İnsanların her zaman bir seçkin azınlığın boyunduruğu altında olduğundan bahseder. Fakat bu durumun bu şekilde devam etmediğini ileri sürer. Pareto'ya göre seçkinlerin tarihi sürekli yükseliş ve düşüşün ve aynı zamanda durmadan devam eden yer değiştirmelerin tarihidir. Biri yükselirken diğerinin alçalması insanlık tarihinde şahit olduğumuz bir durumdur. Eski seçkinlerin düşüşü, insani ve ahlaki duyguların yükselişi olarak görünür. Yeni seçkinin yükselişi ise aciz ve güçsüzün, nüfuzlu ve kuvvetliye karşı haklı çıkması olarak görünür. Kitabın ikinci bölümü dini krizlerin yükselme dönemi olarak isimlendirilmiştir. Pareto'nun dini kriz olarak bahsettiği şeyin bir bölümü iktidardaki seçkinlerin bağlı oldukları ve savundukları karşısında toplumda ön plana çıkan dini hassasiyetler, duygular ve fikir akımlarıdır. Bunlar kimi zaman protestanlık, milliyetçilik ve sosyalizmdir. Aynı şekilde iktidardaki seçkinlerin de bağlı oldukları ve savundukları bir din mevcuttur. Bu dine dair veya din üzerinden yapılan bir takım uygulamalar belki kısıtlamalar da toplum nezdinde yeni bir dini krizin yaşanması üzerinde etkili olacaktır. Seçkinler iktidarda oldukları süre içinde güç kaybedebilirler. Bu kendi doyumsuzlukları yüzünden ve onların karşısında sözde halkın haklarını arayan yeni seçkinlerin çabalarıyla gerçekleşir. Seçkin iktidardan düşerken güç kullanmaya daha az eğilimli olduğu gibi milli mirası yağmalama konusunda hırsını sürdürür. Boyun eğmesi gerekli olan yerde boyun eğerek iktidarını sürdüren Roma ve İngiltere buna iyi bir örnektir. Ancak güçsüzleştiği halde imtiyazlarını korumak, belki de arttırmak için çaba sarf eden ve boyun eğmeyen Fransız seçkinleri 1789 devrimine imkan sağlamışlardır. Dini krizlerin yükselişiyle ortaya çıkan ve iktidara ve güce sahip olan yeni seçkinler güç kullanmaktan çekinmezler. Halkı umutlandıran bir kararlılık ve canlılıkla belirirler. İktidara geçen yeni seçkin de eski seçkin gibi bencil ve sömürü sergiler. Gün geçtikçe yeni seçkin de kendinden önceki düşen seçkinin yerini alacaktır. Kitabın 3. bölümü eski seçkinin düşüşü olarak isimlendirilmiştir. Bir seçkin düşerken eş zamanlı olarak kendini gösteren iki işaretten söz edebiliriz.
düşen seçkin daha yumuşak, sağduyulu ve kendi gücünü kullanmaya daha az eğilimli olur. Diğer yandan açgözlülüğünü ve başkalarının mallarına olan hırsını kaybetmez. Mümkün olduğunda gayrimeşru yollardan zimmete geçirme ve ulusal mirası gasp etme eğilimindedir. Seçkinler düşüşleri esnasında insani duygular ve merhamet sergilerler, fakat bu iyilik bir zayıflık olmamak koşuluyla gerçeğe göre daha aldatıcıdır. Kitabın 4. bölümü yeni seçkinin yükselişi olarak isimlendirilmiştir. Seçkinlerin büyük çoğunluğu burjuvalardan oluşmaktadır. Yeni seçkinlerin liderlerinin istisnasız burjuva olmaları ve ahlaki anlamda karakterleri çökmüş olan ama zevkleri öyle olmayan eski aristokrasi sınıfların ortaya çıkmaları da dikkat çekicidir. Pareto, 2010, 78. Pratik bir zeka, yüksek ahlak ve eğitim seçkini diğer insanlardan ayıran özelliklerdir. Yeni seçkinin ortaya çıkışı dini krizle bağlantılı olarak kendini gösterir. Yükselen seçkin ortak ve ahlaki çıkarları korumak için gazete sahibi olur. Kitabın 5. bölümü öznel fenomen olarak isimlendirilmiştir. Eski seçkinin düşüşünün ve yeni seçkinin yükselişinin tarihi bir döngüsellikten ibarettir. Öznel bakış açısıyla yeni ideolojinin peşinden koşan ve kendini bu davaya adamış olan halk nesnel olarak yeni bir seçkinler grubunun iktidarına hizmet eder. Öznel fenomen dinsizliğe karşı dini, sömürüye karşı halkın devrimini işaret etse de nesnel fenomen iki seçkin arasındaki çatışmayı ifade eder. Toplumların tarihinde fikirler, ideolojiler ve sistemler değişir, arka planda ise toplumu sömürmekten vazgeçmeyecek olan seçkinler yer değiştirir yönetici sınıf, halkı kontrol altında tutmak için eski dini inançları kullanmak ister. Ancak insanlar bu eski inançlardan kurtularak yenilerine başvurur. İnsanlar şu an sadece bilimsel düşünceyle hareket ettiklerine inanırlar. Pareto elit sınıfı yöneten seçkinler ve yönetmeyen seçkinler olarak iki kategoriye ayırmaktadır. Yöneten elit, hükümette önemli bir rol oynayan bireyi içeren elitler olarak sınıflandırılır. Yönetimsel olmayan bir elit ise, bireylerin geri kalanını içerir. Pareto'nun ana tartışması yöneten seçkinlere odaklanır. Ona göre yöneten seçkinler doğrudan ve dolaylı olarak yönetimle ilgilidir. Çok önemli bir rol oynarlar ve toplumdaki itibarlı yerin tadını çıkarırlar. Yöneten olmayan seçkinler yönetme ile bağlantılı değildir. Toplumda yönetimi bir şekilde etkileyecekleri bir yer işgal ederler. Pareto'nun seçkinlere ilişkin düşünceleri ilginç ve kesindir. Ona göre, her toplumun farklı seçkin grupları vardır. Sınıflarının en iyi ya da mükemmel üyeleri olan bu seçkinler her zaman azınlıktadır. Seçkinler her zaman hayati önem taşırlar ve her toplumun gelişimini veya ilerlemesini belirleyen onlardır. Pareto, seçkin denilen güce sahip olanlar ile elit denilen güce sahip olmayanlar arasında bir ayrım yapar. Toplum tarihi, yöneten seçkin ile yönetmeyen seçkin arasındaki ilişkilerin tarihi olarak görür. Seçkinlerin yükselişi ve düşüşü, seçkin ve seçkin olmayan arasında ve yöneten seçkin ile yönetmeyen seçkin arasındadır. Sonuç olarak Pareto, tarihi durmadan devam eden yer değiştirmeler ile tasvir eder. Pareto, seçkinlerin insanlık tarihindeki yerini yalnızca seçkinlerin doğasını ve rolünü üstlenerek tanımlar. Seçkinler arasında sürekli yükselme ve düşüş yaşanır. Ona göre insanlar her zaman seçkinler tarafından yönetilmişlerdir. Genel olarak, seçkinlerin yükselişi ve düşüşü iki şekilde gerçekleşir. İlk olarak, bazı seçkin olmayanlar, yeterlilikleriyle, elit seviyesine yükselebilir. İkincisi, devrim yoluyla tüm yönetim sınıfı yönetilenlerin statüsüne indirgenebilir. Pareto sağlıklı sosyal değişim için seçkinlerin dolaşımının gerekli olduğunu söyler. Pareto'ya göre, tüm elitler sonunda düşer ve hiçbir elit sonsuza kadar sürmez. Her elit bir şekilde çürümeye ve devrilmeye mahkumdur. Eski seçkinler tamamen yaşlanır ve kendilerini savunmayı bırakırlar. Ancak rakiplerine yardım ederler. Daha güçlü, enerjik bireyler ya burjuvazinin kendisinden ya da proletaryadan doğar. Yine de onlar da sonunda yükselen yeni seçkinlerin kurbanı olmaktan kurtulamazlar.
Oo, Ali hoş geldin ya. Ne oluyor bakalım? Geldin mi? Ya sen çıkıyor. Ne kadar güzel yaptın ya. Köyde miydin? Oo, senin suyun da güzelmiş öyle ya. Senin benim arabadan güzel senin suyun bak. Hem uzun da değil mi? Tamam, görüşürüz. Çok mu? Oo, iyi sen de ya. İyi bakalım hadi görüşürüz. Tamam mı? Hadi iyi bak kendine. Ya kasasını değiştirmeyin herhalde ya. Burada devam ediyorlar ya. Bunu bir şey çekiyor, bunu çekiyor onları öyle. Onun şirket taşını bir daha burada. Bunu da yapıyorlar. Anladın mı? Olur aslında ama onun çektiği odun yok. Bu odun yok. İyi bakalım bak. Ne? Bak biraz daha bak ya mesela seninki gibi ya. Bunu takma. İyi bakalım hadi görüşürüz bakalım hadi. Tamam mı? Sen sabah geleceksin mi? Geleceğim inşallah. Allah'ım çok haklı değil ya. Yani. Ben 45 yaşındayım. Peki ben He? o çocuğumu yani. İyi bakalım. Hadi görüşürüz. Buna böyle binecek mi? Buna böyle binecek mi? Arkadaşım yani. Görüşürüz.
Aslında bunu bana çalışıyor. Yukarıda